Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Di video kali ini, Aye ketemu sama Nyak Nori si juragan angkot, teman-teman. Tapi norak bener dah si Nyak, masa naik angkot aja sampai munteh, padahal dia juragan angkot. Bagaimana dah tuh ceritanya, teman-teman? Nih, tonton aja nih, teman-teman. Teman-teman, Aye barusan denger suara ondel-ondel nih, teman-teman. Di mana ye? Nah, ono bukan ye? Oh iya, ono ondel-ondel no. Ih, siapa ye? Kayaknya roman-romannya Aye kenal nih. Siapa ye? Kita tunggu di mari aja, teman-teman. Nanti Aye suruh joget dah. Lah, nama si Nyak, Nyak Nori, Nyak Nori. Mari, woi, woi, ya, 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 kebiasaan dah kalau dipanggil melengos aja. Nyak, eh, tong, tong, panggilin Nyak tong. Nyak, iye, si Nyak panggilin. Iye, sini Nyak, Nyak. Eh, siapa? Manggil-manggil aye. Oh iya Nyak, masih lupa, Baron. Oh, Baron, iya, iya. Kenapa manggil aye? Ih, sini dulu ngapain, Mak? Ya ampun, kalau ngomong ya teriak-teriak baik. Ada apa emang sih? Ya ampun, aye lagi sibuk ini. Joget bentaran ya, ayo rekam ye. Ye, kagak lah, aye malu ah. Buat apaan emang direkam-rekam? Buat temen-temen YouTube aye, Nyak. Gimana sih? Oh, YouTube. Ya boleh-boleh dah. Biar teman-teman arisan Nyak pada nontonin ya. Iya, ntar kasih tahu aja Nyak sama temen-temen arisan Nyak. Lah, ngomong-ngomong Nyak habis dari mana tadi? Nyak habis dari pasar, Tong. Lah, dari pasar jalan kaki, Nyak? Iya. Emang mau gimana lagi? Kagak naik ojek apa? Apa naik angkot? Kan Nyak bandar angkot, juragan angkot. Nyak tuh kalau naik angkot nih kayak muter-muter begini nih, palanya puyeng banget dah, ah. Iya. Hah? Lagian, aduh, Nyak nih ya udah kapok naik angkot nah. Aduh, kalau naik angkot nih Nyak bawaannya muntah mulu, muntah. Aduh, aduh, aduh. Lah, ini juragan angkot ngapa jadi norak bener sih Nyak? Ya ampun. Ya udah Nyak, Nyak mau salam-salam kagak nih? Ya udah, Nyak mau salam-salam dah. Salam-salam buat Engkong Rohim, Bang Rojali, sama siapa lagi ya? Ayo pikir-pikir dulu. Kalau, aduh, ayo lupa siapa lagi ya? Ah, lupa ah. Ya udah, jadi salam-salam buat semuanya, pencinta ondel-ondel. Ya udah, Nyak balik dulu. Lupa jemuran Nyak belum diangkatin tuh udah seminggu. Oh, Dah, no. Baron. Bujuk buset, itu jemur baju apa jemur kerupuk? Udah seminggu baru diangkat. Pantesan bajunya lempeng-lempeng bener, udah kayak jalan tol. Hahaha.